Hyang Pasupati. Ngalantara. Inggih. Madaging kadi pangarcanan Ida Hyang Maha Resi. Raris ledang tedun nyalantara kadi anggan Ida Hyang Pasupati. Pang I Déwa tatas uning. Kurenan I Déwa Hyang Maha Resi jani apang gumanti Déwa paritatas cening. Nira jani narataya. Manut kadi pinunas I Déwané ri sajeroning pangastawan I Déwané, anaké buka manira misadia ané jani lakar midartayang. Tiga dasa Hindu jati. Ning Hyang Maha Resi Déwa ané patut pratiaksa Hyang Déwa, ada nyén tetelu pinaka dasar umat Hindu. Ya, adanya Ané kapertama pinaka dasar sajeroning umat Hindu Darmané, tusing ja ada lén yadnya nyentuh cening. Katur saking manah lulu. Sakéwala ané patut masih gamel Déwa di sajeroning bakta Hinduné, Nangunang yadnya, apang nekeng tuas, tulus nyén Déwa. Ping kalih solah susila. Salanturan dadi dasar iragané magama sing ada lén, parilaksana, paridabdab, susila, satu darma. Jadi itu Déwa. Tatuané maka kadrini. Nah, ané kaping untat pidartayang bapa, ané pinaka dasar sing ja ada lén, tatua awinan ké kabaos. Tatua susila upacara. cara. Krama Hindu. Patut nyalanang Duaning to pinaka dasar iraga ajak makejang maagama, pamekas agama Hinduné, awinan ké patut ajak makejang nglaksanayang to, Déwa. Silih tunggil dasar gama. Nah, jani gumanti lakar wilah-wilah bapa silih sinunggil ané maka ngaran dasar agama ento. Né marupa yadnya suci. Baosang bapa silih sinunggil dasar agamané sing ada lén, yadnya ané setata tur karangun ban para baktané. Tusing jalan Déwa. Sakéwala silih sinunggil dasar agamané ané madan yadnya pét paradé sing nglaksanayang I Déwa. Ngawinang déwata brangti. Déwa Ratu sing ja buungan yén pét paradé sing tanggunang I Déwa yadnyané. Pastika Ida Betara para déwatané Brahmantia jani. Kema jani Resi buin. Nah, duaning buka kéto, jani pangidih manirané mawali, mawali jani déwa. Nabdab jagat. Yadnya Katu. Mawali jani déwa ka jagat Padang Dawané tur maning dabdab jagat ditu sakéwala dulurin nyen yadnya cening. Nedi sorken buta kala. Sakéwala di sajeroning déwa lakar nangunang yadnya ada masih pah-pahan. Kapertama patut I Déwa ngaturang yadnya di sor ané madan caru, Déwa. Nedi luhur kén déwati. Nah, gumanti yadnya ané katur ring sor, tuah ja katur ring para buta kalané. Disubané mara lantas i déwa kaluhur, katur ring para déwatané. Sinah wiku. Sida nabda nusa dawa. Tuh, kéto-kéto nyai déwa, nanak Hyang Maharesi, mawali déwa ka jagat Nusa Dawané, dabdab jagaté, katur ban yadnya sinah. Labda karya, sida nyén pamargin i déwané.